Bila taneuk kalon perbandingan Alkamah nyan, nyang peutama sahabat Nabi, nyang keudua seumayang sibrat le, dan sah göt seumayang gobnyan, dan puasa le, dan meunan cit ibadah-ibadah laén le. Tapi bacut teusinggung pikeran mamak keupada gobnyan, nyan dub huru-hara geurasa. Adak meuseungkira kon na Nabi, han seulamat geuh. Keujadian bak masa Nabi daripada hadis Anas bin Malik. Oleh Anas bin Malik pernah geukheun, adalah seorang pemuda pada masa Nabi, nan gobnyan Alkamah. Sementara amal ibadah gobnyan luar biasa. Geupuasa Senin dan Kemis, geuseumayang göt berjamaah bersama Nabi, geumuprang bersama Nabi. Pokoknya, tinggai bersama Nabi. Nyan ban hayeue, seudeukah sibrat le. Teutapi bak saboh uroe, oleh isteri gobnyan geukirém beurita keupada Rasulullah, di antara beurita, "Anna zauji fin naz'i," suami lôn dalam keuadaan sakarat, dalam keuadaan sakét brat. Nyang keuh lôn beuritahukan bak droeneuh, ya Rasulullah, sabab droeneuh dua krab that-that intim hubungan mandua neuh lôn bri thée. Keumudian bak watée nyan Rasulullah geukheun bak Bilal bin Rabah dan bak Ali bin Abi Thalib dan bak Salman Al-Farisi dan bak Ammar bin Yasir dan bak Abu Dzar Al-Ghifar, geukheun lé Nabi, "Ho ka ureuëng droeneuh mandum, jinoe laju neujak bak rumoh Alkamah, kareuna beurita daripada isteri jih dalam sakarat, dalam sakét brat. Neuci jak neujak kalon kiban nyang seubeunarnya." Tiba-tiba geujak aju, trok keudeh keuadaan Alkamah sakarat. Jadi, watée saát geutalkin lé Bilal, geupeurunoe, geuyue kheun, "La ilaha illallah," han geutem kheun. Geuasé. Dalam geuasé nyan, oleh ureuëng nyan mandum geuwoe jak peugah bak Nabi, "Ka lheueh kamoe jak, ya Rasulullah, teunyata hana beurhasil. Kamoe talkin han geuteurimong. Maka kamoe woe, kamoe peugah bak droeneuh, ya Rasul." Maka geutanyong lé Rasulullah, "Peue mantong udeb dua ureuëng chik?" Maka geujaweueb lé ureuëng nyan mandum, "Mamak mantong, walaupun ka tuha renta. Seumeuntara ayah hana lé, ka geuwoe bak Allah. Meunyoe meunan, ci jak siat bak mamak, jak peugah, yue jak keunoe bak lôn," kheun Nabi. "Bila han geutem jak, lôn siap lôn jak keudeh." Singkat ceurita, ureuëng nyan mandum geujak bak mak Bilal bin Rabah, bak Alkamah nyan. Amanah Rasulullah, jinoe laju droeneuh geuyue jak keudeh. Kamoe hana kamoe teupeue peue teuma masalah. Tapi bila droeneuh han ék neujak, ka kheueh Rasul geujak keunoe bak droeneuh. Kheun mamak Alkamah, "Bék, hana mangat, hana layak sidroe peumimpin rasul geujak keunoe bak lôn. Walaupun lôn sakét han ék lôn jak, biar lôn nyang jak." Maka fa akhadha asahu, geucok tungkat, langsung geubeurangkat. Famasyat, tiba-tiba berjalan kaki sehingga trok bak rumoh Nabi. Trok keudeh geukheun lé Rasulullah. Di antara geukheun, tujuan lôn undang droeneuh keunoe seuhubungan deungon peristiwa aneuëk droeneuh Alkamah. Meunurot seutahu droeneuh, Peue na masalah Alkamah nyan? Hana geupeugah lé mamak, "Gét aneuëk pih di lôn, boh até lôn, gét geuseumayang, puasa, tahajud, wirid dan sebagainya, jimeuseudekah sibrat le dan sebagainya. Hana keusalahan sapeue pih." Maka Nabi geukheun, "Hana mungken, hana mungken." "Na, ya Rasulullah, bacut sagai keusalahan. Bacut sagai keusalahan, saat lôn kheun bak aneuëk lôn Alkamah, na lôn yue sesuatu." Ya. Adak bak surah jinoe, tajak jak ba droe di rumoh sakét, miseue, walaupun kon jameun. Keumudian lheueh geuyue nyan lé mamak, tiba-tiba trok ibu keu rumoh Alkamah. "Bang, jak tajak u lhok jinoe. Na bak kafe barô cukôp hayeue menu-menu makanan." Akhé buet Alkamah tuwoe geuh amanah mamak, langsong geujak ngon ibu u lhok miseue. Nyan keuh nyang na salah, kheun mak Alkamah bak Rasulullah. Laén hana salah sapeue pih, gét that-that. Nyan keuh saboh sagai. Jadi maka Nabi geujaweueb, "Teutanam rasa marah dalam tuboh sidroe mamak atawa sidroe ayah, seumeuntara kaku lidah dalam mengucap dua kalimat syahadat." Ya. Artinya, bila mamak atau ayah beungéh keu geutanyoe aneuëk, sehingga gohlom pernah tamaafkan, teukeudi tasukruet mawöt, sunggoh brat. Ya. Alasan karena lé geutanyoe kana yu'assiru imra'atahu alayya geupeugah. Karena di aneuëk lôn nyan, maka lagée nyan keujadian, jiutamakan keubutuhan peurumoh ngon keubutuhan lôn. Maka kaku lidah, han seumpat jiucap dua kalimat syahadah, karena lôn beungéh. Man hana peumeu'ah, han geukheun. Dudoe geupeugah, "Ho ka sahabat-sahabat mandum jak mita kayée tho, tamon, cok kéh teuet." Keumudian bila tutong cok Alkamah tiek lam apui nyan. Jadeh geulakukan lé sahabat, ka geutot kahu, geupeugah lé Rasulullah bak mamak Alkamah, "Nyan ban ka, lôn akan lôn tot Alkamah gara-gara droeneuh beungéh keu jih. Sabab nyoe hana lôn tot, geutot lé Allah uroe kiamat leubeh treb dan leubeh panas apui uroe kiamat. Maka lôn tot jinoe na bék geutot teuma." Teupike geuh di mamak Alkamah, "Man teuga peurasaan neutot aneuëk lôn, memang payah lôn tot, supaya beubaih uroe kiamat daripada neuraka." Jadi ka keumudian geukheun, "Ka lôn maafkan dosa Alkamah, ka lôn maafkan." Tamong Bilal bin Rabah jak peuntat lom. Geuyue kheun, "La ilaha illallah." Begitu geukheun langsong geusambot, maka meuninggallah Alkamah dalam keuadaan seulamat iman. Nyang taneuk peugah, ya, bila taneuk kalon perbandingan Alkamah nyan, nyang peutama sahabat Nabi, nyang keudua seumayang sibrat le, dan sah göt seumayang gobnyan, dan puasa le, dan meunan cit ibadah-ibadah laén le. Tapi bacut teusinggung pikeran mamak keupada gobnyan, nyan dub huru-hara geurasa. Adak meuseungkira kon na Nabi, han seulamat geuh. Tamandeng teuk keu geutanyoe jameun akhé, ya. Kadang kiban, kiban, kiban jaringan hubungan tutur kata deungon orang tua, gohlom pernah tamaafkan, nyan adak göt that seumayang, göt puasa, göt zakeuet, göt haji, göt umrah, teutab tamong nuraka, karena birrul walidain hana göt.